Azul fell-awen, ttmenniɣ labas i tellim. Bon, aql-i neffeɣ-d ɣer le parc, wwiɣ-d tarwa-w. Voilà, d les vacances ussan-ayi deg Fransa, ssufɣeɣ-iten-d cwiya ad leɛben. Sinon, bɣiɣ ad d-hedreɣ kan akka-yi rapidement, niɣ belxef, f les youtubeurs kabyles, yiwen Ṭariq, ixeddem les vidéos, yeɛni issukay-d lɛibad, d acu ara ken-d-iniɣ daɣen-nni. Les vidéos-ines ɛeǧbent-iyi mliḥ mliḥ parce que yettaǧǧa-yaɣ bac ad nxemmem cwiya f xilla xilla leḥwayeǧ, ihedder cwiya f la psychologie. Voilà, ussan-ayi yebɣa ad iḥbes. Franchement, c'est d leḥzen. Ad ken-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, d leḥzen. Iwacu? Bon, lɛibad ttɛeddayen, ur bɣiɣ ara ad... Sinon, nniɣ-awen-d d leḥzen mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad ɣ-d-ifk Rebbi le courage parce que c'est pas facile. Axel, ruḥ ad tleɛbeḍ. D'accord. Ruḥ ad tleɛbeḍ, teɛjel. Va jouer. Kun-d-nniɣ, ulac xilla wiyak ixeddmen s teqbaylit. Meɛna ma ara wayeḍ iruḥ, wayeḍ iruḥ, ur ɛlimeɣ ara menhu ad d-iqqimen, ur d-ittɣima uma d yiwen. Juste ad ɣ-d-ifk Rebbi le courage, wiyak i d-iqqimen akka-yina ad kemmlen. Nekki ayen imi zemreɣ ad kemmleɣ. Ssarameɣ Kahina Vlog Kabyle daɣenni ad tkemmel. Samia, d acu daɣenni, Ǧerǧer. Llant xilla Kahina ixeddmen s teqbaylit, ttmenniɣ, ssarameɣ ad kemmlent. Ba, ad ken-d-ɛelleɣ ikelli, ad ken-d-ɛelleɣ les liens ɣer les chaînes-nsent, ɣer les chaînes-nsen. Ssarameɣ ad truḥem ad tceǧɛem, ad tceǧɛem kra win ixeddmen s teqbaylit, ɣas s drus, ɣas lḥaǧa d tameẓyant, lqima-ines d tameqqrant mliḥ mliḥ. Lḥaǧa d tameẓyant, mi lqima-ines tesɛa azal, azal d ameqqran, d ameqqran. Ssarameɣ kra win yellan d Leqbayel ad icejjeɛ Leqbayel. Ur ttruẓet ara, parce que d kenwi i terẓim. Ma terẓim Aqbayli, d kenwi i terẓim. Nettruẓ iman-nneɣ, ma nerẓ gma-tneɣ, niɣ Aqbayli, d nekkni i nettruẓ, mačči, bon, atan lwacul ttɛeddayent, ttruḥun. Da i bɣiɣ ad d-iniɣ, d acu daɣenni? Oui, ad ken-d-iniɣ, juste ad ken-d-ɛelleɣ les liens-nsen, ruḥem ceǧǧɛen-imi-ten. Ma yella kra, inim-iyi-t-id deg le commentaire, aql-in daya. Par contre, les sujets i d-xeddmeɣ, d-xeddmeɣ kullec. Llan les sujets ttfacin lɛibad zik-sen, mais d lḥeqq, ma din yiwen d lḥeqq, d lḥeqq. Lazem ad txemmem, lazem ad txemmem. Kul yiwen amek i yemmug, lɛibad ikkel mačči am kunwi i mmugen, lɛibad ikkelli mačči am nekki i mmugen, kul yiwen amek i d-immug, kul yiwen amek i yettwarebba. Cwiya cwiya, tebɣim ad tbeddlem lɛebd, ad t-tbeddlem cwiya cwiya, mačči s temɛayrit, mačči s ssif, akken i s-yenna yiwen-nni, lazem ad txedmeḍ akken i d-nniɣ, ma ulac xaṭi, lɛibad ur xeddmen ara, d ṣṣeḥ. Kul yiwen kan amek ad itbeɛ abrid-is. Bon, ad ken-ǧǧeɣ i la vidéo nniḍen. Sɛiɣ bezzaf, bezzaf les sujets ad hedreɣ zik-sen. Sɛiɣ bezzaf, bezzaf, aṭas, aṭas isental ad hedreɣ. Meɛna nekki d tayemmat, d lweqt. Mais kul taɣawsa s lweqt-is. Kul taɣawsa ad s-fkeɣ lḥeqq-is, lweqt-is. Cwiya cwiya ad hedreɣ f ayen i ilaqen, f ayen ad tesfaydem, ad hedreɣ ayen i sɛeddaɣ, ayen i jerrbeɣ, d wayen i ttxemmimeɣ. D aya ad ken-d-ɛeddleɣ, ur ken-d-ɛeddleɣ ara ayen nniḍen. Ur ttfelsifeɣ ara ayen ur ssineɣ ara. Ad d-iniɣ ayen i ssneɣ, ayen i ɛaceɣ, ayen i qraɣ, d wayen i... Les youtubeurs ixeddmen s teqbaylit drusiten, ad d-iniɣ illa Ṭariq Ferkal, ixeddem-d les vidéos intéressantes, lɛali-tent mliḥ mliḥ, ruḥem ad teẓrem. Ya Tamazɣa, ur ɛlimeɣ ara, iḥbes daɣenni d ssebba n, tamɛayrit ay yettilin akka yina gar Leqbayel. Tamazɣa Sport daɣen ixeddem tidwilin tixlafin. Meɛna ussan-agi iḥbes, ur ɛlimeɣ ara, ttarameɣ, ttmenniɣ ad d-iqqel. Ferkal daɣen, ttmenniɣ, ssarameɣ ad d-iqqel. Ruḥ, ruḥ akkinna. Illa Kahina, tella Tiziri Ǧerǧer, d acu daɣen i yellan? Aqcic-iw yettas-d, ttruḥunt-iyi les idées. D acu daɣen? Akken i d-nniɣ, tella Samiya, Samiya daɣen txeddem s teqbaylit, txelṭ. Tella Kahina, Kabyle UK daɣen txeddem les vidéos acek-itent, tixlafin que j'adore. Llant, llant, la yiwet daɣen, la chaîne, bac wi ur nessin ara taqbaylit, apprendre le kabyle. Netta daɣen ixeddem les vidéos top, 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 magnifique. Ruḥem. Ad ken-d-ɛelleɣ akk les liens-nsen. Ccɣel ur sɛiɣ ara lweqt ad d-ɛelleɣ ayen imi zemreɣ, ayen i bɣiɣ. Ad ken-d-ɛelleɣ wiyak ixeddmen. Ruḥet ad ten-teẓrem. Balak ad teɣliḍ. Attention, tu tombes. Tu vas tomber. Voilà, bah, ad ken-ǧǧeɣ dayina. Et ad ken-d-iniɣ ar abrid nniḍen. Bon, lwacul ɛnan tteddun. Bon, ad ken-d-iniɣ ar la vidéo nniḍen. Ǧǧiɣ-ken deg lehna d lxir ar talwit. Bisous, bye.